Glam, sex, punk, expérimental. En clair, placebo. Attention, l'Élysée Montmartre ce soir va revivre les pogos d'enfer du milieu des années 80. Au printemps de Bourges, ce week-end, ce trio d'à peine 20 ans nous a fait oublier les boys bands. On espère un public qui fait ça. Pour quelques morceaux et puis qui font... Pour quelques morceaux aussi. Et le look ? Et le look ? Il est bien. C'est les pantalons les plus chers que j'ai jamais achetés. Quand je les ai vus, je me suis dit, ça c'est des pantalons Iggy Pop. Et le français ? Et le français, l'école. Moi et Stéphane, le bassiste, on a grandi dans un pays qui s'appelle le Luxembourg. On a passé un petit peu trop de temps là-bas. Malgré toutes les musiques électroniques, la jeunesse de Placebo le prouve. La bête rock bouge encore. Elle mord même parfois quand elle est jouée par de jeunes loups. Placebo, trois jeunes ados occidentaux, un américain, un anglais et un suédois, nourris au biberon du rock progressif new-yorkais. Ils viennent juste de sortir leur premier album. Reste maintenant à savoir si la jeunesse parisienne se laissera séduire. La tribu des rockers, même rajeunie, devrait retrouver les siens.